kaping ajeng angga sanusi, para sutresna ring kawéntenan basa lan sastra Bali sané dahat wangiang titiang. Sadurung titiang nglantur ngodang daging sastra, majalaran antuk ngaturang gegitan, ngiring riinin antuk ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Maka pamugia atur yata sembah pangubaktin titiang, tan wénten tios gumanti katur ring déwaning panguluh, tan wénten tios wantah Sang Hyang Aji Saraswati. Rikanjekan kadi mangkin raris, ngriinin titiang nunas geng rena pangampura antuk katamehan titiang. Purun taler titiang matempung ngodang daging-daging. Mugi riwastu sareng sami, para semeton titiang sané gumanti oneng ring kawéntenan santi makasami. Titiang katunang rauh tangkil, sida dumadak ngledangin kayun para pamiarsa, para kayun semeton sareng sinami. Narada. Kadi mangkin raris waluya titiang purun, sida titiang nglatarang ngojah daging-daging sastra, mugi riwastu titiang ten keneng kacakra antuk bawan Sang Hyang Aji Saraswati. Inggih Ida Dané para pamiarsa, mungguing carita raris sané gumanti anggén titiang bantang. Bantang bebaosan sané praya katur, ten wénten tios wantah mamuda. I Gedé Pasut. Yén mungguing kawéntenan carita Gedé Basuré puniki, menawita sampun kaotah, sampun kawikanin sareng sami, boya ja kakawian titiang angga santi, wantah gumanti sampun mungguh irika ring sajeroning sastra babad. Rikenyekan kadi mangkin raris, ten kimud titiang mapinunas ring para angga santi sané gumanti kawikanan kabaos, sané kalintang pradnyan kabaos, titiang wantah mapinunas, mangda sida sayan-sayan titiang limbak sajeroning gumanti maosang daging-daging sastra. Daging pikayun para pamiarsa, sang maraga puputan sareng sami, rahinane mangkin tunas titiang dumadak dumadik sida anggen titiang titi pangancan ngluruh sane kawastanin patut.